Saam-biisi, y pʋʋsd be ne yãmba y sẽn sak n kõ sɩd ne télévision BF1 wã. Yãmb kiba wã wakat la wotone la nan dat n kõ y vẽenem n paase y kiba y zu-raado. Vũn-vũn ninsã sẽn dag n be tẽngã pʋga rasmã noorã sẽn bilgre tɩ baa ning b sẽn boond ne farãndã tɩ coronavirusã rag n paam n kẽ Burkina Faso kaanẽ wã bãng n sɛɛ yã tɩ yaa bʋrg zaalem bala coronavirusã ka tol n paam n kẽ Burkina Faso kaanẽ ye. Yaa vẽenem ministr ninga sẽn gɛta laafɩ wã yeela Claudine Lugue sẽn taas kɩba kɩtba rũndã raara février wã rasem 11. Kɩba kɩtba taoore février wã rasmã nii sẽn looge fada n gʋrem soolem wã a Aristide Beere sẽn Office national d'identification et directeur général la wilgame bãmb tʋʋmda sẽn yɩ to-to ninga 2019 yʋʋmda pʋga sẽn kẽ ne nengã sebrã manegra b bilgame bala tɩ zu-loees sẽn zĩnd tʋʋmda pʋga la bãmb tõogame n tʋme wa sẽn segda yaa kagd n tigdame sõor sẽn ta million a yembre n tɩ doglge la b tõog n maneg yã. Saam-biisi, ne woto wẽnde février rasmã nuwã sẽn dag n looge Burkina Faso nin-buiidã rag n bee rabeem la sũ-sãams pʋsẽ tɩ bala b wʋmame tɩ bãag ning b sẽn boond ne farãndã tɩ coronavirusã rag n paam n kẽ Burkina Faso. La ministr ninga sẽn gɛta laafɩ wã yeela Claudine Lugue bilga rũndã raara février rasem 11. Kɩba kɩtba taoore tɩ nin-buiidã ra tol n yɛɛse tɩ bala bãagã ka paam n kẽ Burkina Faso ye. Chinois ninga sẽn be tɩbsga zug wotone tẽn-gãaneg logtr yirã b ket n bee gũusg zugu sã n ne Burkina Faso karen-bi-bɛda sẽn be Chine tẽngẽ wã n karemdẽ wã bãmb 14 fãa wã ad bãmb me bee tɩbsgo la koglg zugu na n yeel tɩ lingr buud toor-toorã tõog n zĩnda tʋʋmdã pʋgẽ ye. A Claudine Lugue le bõosa nin-buiida tɩ b modg n pa gũusg pʋga la b modge tɩ yolemdã wotone wã tõog n yɩ b tʋʋmd daar fãa. Sẽn kẽ ne naam kɩɩsbã sula rasmã yopoe wa tigsgã rũndã février rasem 11 yaa yɛla naase la yʋma ne lõmpo sẽn yaa PNDS président wã le naase fopa sula wɛgs na n taas kɩba y kɩtba b naaga taab n gom tẽngã sẽn ka gã bãan wotone wã tẽng-sõm wẽnsã yĩngã segdame tɩ gofẽnera lebg n zĩnd n foob kalle zabr kãngã pʋga tɩ bala ling n wẽ wotone wã ad yaa bũmb sẽn ka segda yẽ loogr poorẽ wã b lebg n wa élection rãmbã zutu sã n ne sefopã wara na n yɩ kẽnkẽ na n yɩɩ tɩ parti politik rãmb fãa tõog n paam neb wʋsg b sẽn boond ne farãndã tɩ électeur dãmbã yaa tɩlɛ tɩ neka fãa tõog n maan b sẽn boond a soab tɩ enrôlement wã la sẽn kẽ ne tʋʋm noor kãngã wã sefopã wilgame tɩ b na n puk b nifre tɩ gaam-gaamda wa zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ ye n tɩ baase b goma bãag ning b sẽn boond tɩ coronavirusã tɩ paam vẽenem n paase ne sefopã tã-biiga yembre a Alphonse Ouedraogo sẽn be URD MS. Neb ninsã sẽn dat b wẽng ne Burkina wã b toeemda b tʋʋm noya tɩ tõnd sẽn leb zĩig ninga fãa mikdame tɩ ket yaa yelle la zĩig ninga tõnd sẽn getã tõnd datame tɩ tẽngã rãmbã b modge tɩ raar fãa ra yɩ lingr ye mim tɩ wakat ninga tʋʋmdã sẽn sɩng zabrã sẽn sɩng wakat ning wã ka seg tɩ b le ling tõnd wʋsg rũndã ye le gomame tɩ école dãmbã sẽn pagdã ka bũmb yaa zu-noog ne tõnd ye la tẽedã b modge n dɩk n bãng b sẽn na n maaneg tɩ école dãmbã karen-biisã tõog n paam korengo parce que yaa Burkina beoogã la sẽn tar sõng rũndã wã tõnd lebg n wa élection rãmbã wɛɛngẽ la d yeelame bala tɩ seni wã sẽn sɩng tʋʋm ninga wã b yãka yam n yɩ tɩ b na n naaga ne kamb ninsã sẽn nan ka tar yʋʋm 15 wã la b na n paam yʋʋm 14 wã ka ne 2021 wã tɩ tõnd get tɩ yaa bũmb sẽn tõe sɩd kɩ tɩ nebã fãa kom-biib ninsã sẽn tõe n vot 2021 wã fãa tõog n kɩ tʋʋmdã pʋga la tõnd yeelame zĩ-kãngã tɩ tẽeda d sɩd pukd nini tɩ neb ninsã b sẽn naagd rẽnda rũnã maan enrôlement. Bɩ b ra kẽ élection 2020 wã pʋgẽ, puisque b yʋʋmã nan ka ta ye. Tõnd yeelame tɩ d na n gũusg n na n zĩnd ka tɩ tẽngã sẽn ka laafɩ woto n tɩ ligdã lagm n ka be wã. Tõnd getame tɩ soaya b sẽn maan inauguration rãmbã, notamment b kẽnga Bobo ne ministre dãmb ka tɛgse ne mobile bɛda haya, tɩ tõnd mim tɩ mamba ka pa sɛlgd woto tɩ b ka maan wala mission rãmba n diis ligdã wʋsg wʋsgo. Tõnd getame tɩ ya wala campagne. Tõnd nina yaa n pukame, nebã nin pukame, b segdã n bal n wĩngi n bãnge tɩ wakat kãngã ka wakat n na rɩke tẽngã ligd wotone tʋg maan wala sor sẽn ka yɩɩd kilomɛtr la bũmbu, tɩ ministre dãmbã ka tɛgs tʋg n be beene n yaool miin tɩ b ka wa ne b meng mobila ye, b wa nin-buiida tẽngã ligdi frais de mission rãmbã. Yaa ne la tõnd yet tɩ tõnd ka sake, surtout wakat kãngã tẽngã sẽn dat laafɩ wã la tẽngã sẽn dat ligdã n tõog n dat zab teedã n kõ tõnd FDS rãmbã. Donc tõnd yiisa gom-kãngã na yɩl n ning gouvernement yame tɩ nebã sẽn pak nebã rũnã rũnã wã ad yaa laafɩ la tõnd nebã geta. Bon, ka yet soayẽ ka sõma ye, soaya yaa sõma la wakat ninga sã n ges sor ninga n sɩngd pakd to-to wã, tõnd mim tɩ ka sora yĩng la b wa ye, b waa bũmb a to yĩnga. Donc gom ninsã tõnd sẽn le paase la yaa nebã fãa sẽn mi bũmb ninga wã yaa b n yet tɩ coronavirusã. Tõnd yeelame tɩ d wʋmame tɩ nin-yend n waka Chinois rãmbã tẽng nin-yend n waka tɩ b gesa a yĩnga a menga woto wẽnda yaa wa bũmb n tara tɩ b rɩka tao-tao n kẽng hôpital tẽn-gõndgo. Tõnd gesame tɩ zĩ-kãngã yẽ yaa bũmb yaa bõn-sõngo n na yɩl n tɩ koglg nebã. D na n tala taab mosã n tees maang soolem wã tɩ bala beene fevrier rasmã wɛ wa 2020 yʋʋmdã pʋgã. A Zéphirin Diabré sẽn yaa bũ-yẽegã pagã tɩ wa taoor soaba ne buru national a zẽk b noore na n tɩ kãag b tãbiis toor-toore sẽn be maang soolem wã. Nin-kẽensã sɩd n yɩɩ wʋsg na n sɛg b naaba yẽsba ne section la sous-section a taoor dãmba yaa na n yɩɩl tɩ pagã tɩ wa na n tõog n paam naamã 2020 wã pʋgã. B lebg n zĩndame n tek taab yam sẽn kẽ ne pagã tɩ wa menga no-kẽndre tɩ paam vẽenem n paase. Fevrier rasmã wɛ maang nin-buiidã yɩɩ wʋsgo na n sɛg bãmb sẽn yãk a soaba na n yãag n kẽng kosiamã, a Zéphirin Diabré, tɩ kãag b tãbiis toor-toore sẽn be maang wotone yaa sẽn kẽ ne UPC wã buru wã sẽn siglg kẽna province rãmbã pʋsẽ na n yɩl n na n wilgi b nebã tʋʋmdã sẽn segd n yɩ to-to ninga la maang province. UPC rag n paama neb wʋsgo vote ninsã sẽn loogã. Yẽ segdame t'a Zéphirin Diabré kẽng n tɩ yẽs ne nin-kẽensã tɩ tʋʋmdã yɩ bɛɛ la vẽense. Maang section provinciale la rãmba b talda tẽebo tɩ 2020 vota tʋʋmdã na n yɩɩ kɛpi. Mam yʋʋra la Yusuf Kabre, m yaa section provinciale Zunwe SG UPC yʋ-rĩnga. Dẽnde m da yetame ye tõnd da gũuda président nebã ra gũuda lame bala kaoosa bilfu n da gilem commune province rãmbã taaba tɩ d kelg noomã b rag n nan ka taka ye la yẽem yẽem tɩ rũnnã nebã sẽn yi to-to la nebã sẽn tõog n zĩnni pid salla la b gilem maang to-to yaa miim la tɩ nebã ra gũudb lame la tagsdame tɩ yaa sũnu bẽdr n kõdo tɩ bãmb sẽn wa n zẽk koɛɛ ninga wã na n sõng b lame tɩ bãmb me le paam daooro commune dãmbã pʋga, village rãmbã pʋg ne province pʋga tɩ moorã tõog n kẽng wa sẽn zems tɩ 2020 wã yɩ vẽenega. Nanda tɩ tʋʋmdã yɩ wala bãmb sẽn data a no-kẽndr n be tɩ b segd n tu pipi ne ka fãa segd n tall b sẽn boond a soab tɩ kag d'électeurã. Zĩ-kãngã wã a Zéphirin Diabré bõos b lame tɩ b modg ne sagls buud toor-toore sẽn kẽen b sẽn boond a soab tɩ enrôlement wã. Enrôlement wɛɛng président zoe-n-goma roogã pʋg tɩ yãmb kelge tõnd me sẽn sar n gilg noa yẽ n pak tõnda yãmb miime tɩ zab teoogã sãn ka be zabr kẽnd ka be yaa rẽ tɩ tõnd me tagsd tɩ d zoe n sɩngame la d zoe n yeela nebã me tõnd zoe n maana CNB rãmba la yaa sɩt yẽnd yaa problème dãmbã la d da yĩm me tɩ kõn wat to-to wã sãn ka sa village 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 wa tõnd sẽn sɩng to-to wã n tõog n paam n yiis nebã tɩ b maan recensement d'abord ka sini wã recensement rãmbã n bãng sẽn tar b la sẽn ka tar ba ra yɩ toog la d sɩnga tʋʋmdã n tagsdame tɩ d na n kell n moa raar sẽn wate n kẽng nebã pelse tɩ ned fãa tõog n paama carte d'électeur tɩ yaa yẽ bala n tõe n yã tõnd tɩ tõnd kẽng victoire. Pagba sẽn be UPC wã pagã tɩ wa kell n bẽra beene na n taas bu-yẽegã pagã tɩ wa taoor soaba a Zéphirin Diabré b zu-lees toor-toore la b le wilga bala tɩ b bee ne yi-beoog la zaabre. Mam la Kongo Bibata, mam yaa kaan province pagba taoor soaba. Tõnd sũur yaa noog wʋsgo. Tõnd kota Wẽnde tɩ Wẽnnaam kell n kɩt 2020 wã bɩ b rʋ naamẽ wã tɩ bala tõnd pagba miime tɩ bãmb sẽn be taoorã Wẽnd sãn sake tõnd yella na n manegame bala tõnd pagba zu-lees yaa wʋsgo la fãa bũmba fãa yaa bilf bilf bala tɩ tõnd me teele tɩ Wẽnd sãn sak tõnd me tagsda bãmb sẽn be moorã zugã b sãn mao na n lubame yaa bilf bilf ba tɩ wa zemse. A Zéphirin Diabré gilgrã pʋgã b kẽngame n tɩ pʋʋs tẽngã na n gãan bãan-dãmbã sẽn be beene wã na n yɩl n na n kẽng pelse la b le pʋʋsba ne b tʋʋm toogo tẽng-sõm wẽnsã zabrã pʋga dĩindãmb toog-toog dãmb taoor soaba dĩinã taoor dãmba bãmba b kos-b lame tɩ b modg n yɩ bas yard dĩinã taoor dãmba bãmba b bõos-b lame tɩ b modg n yɩ bas tɩ yar dãmba la b modge tɩ zems n taala wʋm taar zĩnd nin-buiidã sʋka. O ni wa sẽn yaa tʋʋm noor ninga sẽn gɛta nenga sebrã manesra tɩ b boond tɩ kagd n tika bãng n sɛ yaa tɩ b tʋʋmda 2019 a yʋʋmda pʋga yɩɩ sõma wʋsgo yaa sɩd tɩ tẽngã ka gã bãane t'a yɩ saba menga tɩ b sẽn boond b rãmb tɩ poste de police rãmb wʋsg yalse b tʋʋmda la yẽ fãa wã ka tol n gɩdge a Aristide Beere sẽn yaa ONU wa directeur général a ne tʋm-tʋmdsã b tʋʋmda pʋs n ye b bilgame tɩ tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ opération de délivrance massive de carte nationale d'identité wa wʋma biisi tɩ bala yaa neng sebr sẽn ta million a yembr la zaka la b tõog n manega na n kõ nin-buiidã le paase ONU wa directeur le bilgame tɩ masin sẽn wã b sẽn boond tɩ base de données rãmbã yaa kagd n tik rãmb sõor sẽn ta million piig la a yembr la sẽn n be beene wã yaa bũmb ONU wa sẽn wɛgs n taas kɩba kɩtbã février wa rasem a nii wã fada n gʋrem soolem wã vẽenemã yaa ne Aristide Beere sẽn yaa directeur général le n tɩ kõ ONU. Tõog n maana yãmb yẽname tɩ tõnd tʋʋmã yaa passeport ne CNIB rãmb manesgo a ne CNIB rãmbã yãmb yẽname tɩ tõnd tõog n maana CNIB rãmb n ta million n dʋʋg wʋsgo a ne passeport me yãmb yẽname tɩ passeport sẽn malgame a kolga yaa wʋsg yẽ. Donc yãmb yẽame tɩ tõnd me le kẽesa tõnd tũu ne ministère des affaires étrangères n kẽng bõndo tẽn-zemse le tɩ kõ kagd n tɩ nam sẽn yaa wʋsgo n kõ nin-buiidã rũnã zuga n be b base de données wã n be tõnd masin dãmbã pʋgẽ a tar ne million piig la yembre la sã n tar b kagd n tɩ nam sẽn vɩa yaa million a nii n zʋʋg wʋsgo. Donc rẽ n so tɩ tõnd getẽ dɩ la bõe la tõnd tõe n maane tɩ ning kagd n tɩ ning sẽn kiba paam vʋʋgre. Donc rẽ n so tɩ 2020 wã yaa neb n tar neb million yiibu kagd n tɩ nam sẽn ki wã tõnd na n le waame n kẽ tẽmsã pʋgẽ kẽ village rãmbã pʋgẽ n dɩk soaya n manes kagd n tɩ dãmbã n kõ nebã yaa sɩd tɩ yaa vote yell yaa sɩda me yaa sécurité tʋʋma a yaa nin-buiidã yĩng la tõnd n tʋmda n sɩd zoe n basa b zagsã yẽ bãmb yaa wʋsgo la tõnd mikame tɩ bãmb yella dẽnna nebã wʋsg n naag taaba bala b yella ka kagd n tɩ tɩ yell bal ye rɩ tɩ d yel be laafɩ yell be école yell be fãa yaa fãa la fãa. Donc kɩtame tɩ b yɛla yaa wʋsgo dẽnna ministère dãmbã fãa wa naag taaba n yãk no kẽnere n gese bõe la tõnd tõe n maan tɩ b paam tɛs rãmbã bala yaa me neem tɩ kẽebã n sɩd wa n tar kagd n tɩ nambã kẽebã n wame n ka tar kagd n tɩ tɩ nina me waame a mairie pagame a ka mi a na n tɩ maane a rogmã sebr zĩig ye. Donc yãmb yãame tɩ tõnd sãn na n gom yel-kõngã la tõnd deng n gese sãn ne Wẽnd matete tõnd na n maana wãna bala bãmb n zãad mairie rãmbã service de sécurité rãmb me beeme tõnd tõe n maana wãna tɩ nin-wẽns me ra tũ be n naagẽ n paam piɛs rãmbã naana naana ye. Yãmb le yãame tɩ b yella me yaa rɩt la yaa laafɩ yelle. Donc ministère de l'action sociale me segrã naaga noore n gese bõe la tõnd tõe n maane la tõnd bɛɛ zugu la ka ne rasmã noorã d na n wa lebg n wa wilg yãmbã no-kẽnd nina sẽn yãke n na n kõ nin-buiid ning sẽn zoe n bas b zagsã. Na n yɩl n na n ket n sõng nin-buiidã tɩ b na n tõog n paam tao-tao b neng sebrã ad ONU wã mamsrã rõnda yʋʋmda n na n pake b sẽn boonda soaba tɩ centre de production secondaire province rãmb kẽerã pʋsẽ d na n le tɩ paama Aristide Beere t'a kõd vẽenem n paas. Kagd n tɩ nambã. A ka yɩ tɩ tõnd kõt nin-bʋɩɩda ye tɩ tõnd ges ning wẽnd navɛte t'a na n dɩkd soyã n kõt kagrã tɩ d na n maan daar fãa, daar fãa, daar fãa. Bala me yaame tɩ ka production yel bal ye, yaa na yɩl n tɩ kagrã tɩ tɩ ta nin-bʋɩɩdã, yaa yẽ la yella. Donc tõnd ninga navɛte mobile sẽn na n yita n kõt kagrã tɩ d na n maan la gilgr ween-biisã n wʋk demansã fãa n wat wogdgo tɩ d maan tao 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 n lebgd n kõt nin-bʋɩɩda. Yãmb mikame tɩ tõnd gomame tɩ ka wat naana, bala yaa centre de production rãmbã n ka waoog. Tõnd tara a yiib bala, wogdgo ne bogo. Donc tõnd mikame tɩ rela tõnd maan centre de production rãmb n pagse tɩ b tõog n maan kagrã tɩ d na maan région rãmbã pʋsẽ. Donc tõnd yãka no-kẽndre tɩ yaa Fada, Dedugu, Kaya, Wayugi ne Gawa na n paam centre de production rãmb paala. La ka bãmb bal ye, yʋʋm ning sẽn na n wabame, tõnd na n gesame tɩ région rãmbã taabã me paame tɩ kagrã tɩ d na ma tõog n maan région rãmbã pʋgẽ t'a a kõomã yɩ naana naana. Sãn-biisi ya ka lɛ na n yals rũndã kiba yaa wẽnd sakr poore na le paam taa beoogo.